El arrepentimiento es cuando nosotros cambiamos de dirección y de mentalidad. Porque una mentalidad que está bloqueada o está allí, avasallada por las fuerzas del mundo y del enemigo, jamás va a querer cambiar. Pero cuando rompemos esa fortaleza, cambiamos de dirección. Vamos a cambiar a otra dirección. Es más, nuestra vida va a cambiar. Es más, yo una vez lo decía, es mucho más fácil no pecar que pecar. Es mucho más fácil no pecar que pecar. ¿Ven? ¿Saben por qué? Porque para el pecar tenés que esconderte. Para el pecar tenés que... Tienes una deuda que debes dinero, ni quieres pasar por la vida de ese lugar, porque no puedes pagar, porque es mucho dinero, tal vez. Pero cuando pagas la deuda, te sacas un peso de encima y pasás por esa vereda 1000 veces ya contento. ¿O no te pasó? ¿Amén? Pero ¿sabes qué? Entonces, qué bueno que es quitarse todos esos dardos, esa carga de nuestras vidas. Pero bueno, entonces despojarse del pecado. Es más fácil no pecar que pecar. Entonces es más fácil, entonces, reparar el altar del Señor lleva un trabajo, lleva un tiempo. Porque dice que los profetas de Baal estuvieron hasta el mediodía, clamando para que descienda fuego del cielo, pero no pasó nada. Dice que Elías se burló de ellos. Entonces allí, Elías con toda la paciencia, con todo el amor, con toda la sabiduría, porque él preparó todo ordenadamente, allí en el altar del Señor, y puso en el altar el sacrificio. Yo no sé cuál es el sacrificio que tenés que poner en el altar, pero yo vengo a decirte de que mientras tú pongas el sacrificio en el altar, algo que te va a sacrificar, algo que te va a costar dejar en ese altar, yo te puedo decir que el fuego del Señor va a descender de lo alto sobre tu vida. Y no sobre tu vida, sino que va a haber testigos del fuego de Dios en tu vida. ¿Y sabes qué importante es caminar en el fuego de Dios? ¿Sabes por qué? Pregúntame por qué, pastor. ¿Por qué, pastor? Porque el fuego del Señor te acelera, te va a dar un aceleramiento sobrenatural, donde venga el enemigo que se te levante, te vas a cortar la cabeza. Dice más adelante en este mismo capítulo que luego que descendió el fuego de Dios se consumió todo el holocausto. Y dice que Elías sacó la espada y le cortó la cabeza a los 450 allí profetas de Baal. Le cortó la cabeza a todos, un solo hombre. Y así, qué importante que es reparar el altar. Cuando reparamos el altar, el Señor restituye el poder sobre tu vida. Restituye la unción sobre tu vida. Restituye todo lo que el enemigo te ha robado por el temor. Te ha robado por el fracaso, por la derrota, por el pecado. Cuando tú reparas el altar, Dios te va a acelerar. Lo que estaba tardando va a venir a tu vida. Lo que se estaba reteniendo va a venir a tu vida. Es más, allí sí te puedo decir que vas a ser bendecido. Allí sí te puedo decir de que lo que tú pidas se te va a ser dado. Pero la clave es reparar el altar. Reparar el altar también significa temor a Jehová, el respeto, a la reverencia al Dios Todopoderoso. Porque tú una cosa es dice que es mejor conocer que conocido. Pero una vez que tú lo conoces y él te conoce, dice que es mejor ser amigo que ser ciego. Ser amigo del Señor. Amén. ¿Y sabes por qué es mejor ser amigo del Señor? Porque el Señor te revela sus secretos. Al ciego no le revela los secretos, pero al amigo, dice el Señor, te revela los secretos. Así que yo prefiero ser amigo de Dios. Prefiero ser amigo, caminar con Él